Yn Eisteddfod Caerdydd yn 2008, mi fues i'n ddigon ffodus i gael ynghroni gan arwr mawr i mi, sef Dick Jones. Ac un o'n atgofion ni o'r seremoni oedd Dick yn sibrwd san llonydd wrthai, wrth iddo roi'r goron ar ym mhen. Felly dyma'r gerdd sydd wedi ysbrydoli gan yr atgof yna. Llonydd. San llonydd, sibrydodd, heb boeni am y microffon, a'i ddwylo garw'n dal cylch eiddil y goron mor ofalus. Mi wrandewais a llynyddu ar y maes, yn fy ninas fy hun, gan adael i garedigrwydd gwenau lifo trosodd fel dyfroedd afon taf. Llynyddu yng nghanol trobwll yn ni heddiw, a byw ar obaith a baneri a chanu a chwarae mig a gyfori. Ond mae dinasoedd yn newid, yn ymbellhau fel hen ffrindiau ac yn colli nabod. Ac mi ydyn ni'n gwisgo'n blynyddoedd fel mygydau, un yn cuddio'r llall, pan lithra un mi ddaw un arall yn ei le. Bywydau hapus yn mynd yn ei blaenau, hyd nes i bod yn cwrdd ar gornel stryd, yn dod i'r golwg drwy ffenest y tren. Gall llawer ddigwydd mewn 12 mlynedd, ac er pob gofal, ni all yr un dim aros yn llonydd. Be am i ni edrych efallai ar un gynghanedd croes enghreifftiol a meddwl am hwn yn nherma'r hyn rydw i newydd sôn amdano fo, sef y pwyslais mewn geiriau yr acenion, yr orffwysfa a'r brifodl. A mi wna i jyst dangos sut mae'r tri peth yna yn bwysig iawn i'r gynghanedd. Felly, be am ni ddefnyddio un enghraifft sydyn fel hwn, llinell wedi ysbrydoli gan giff o gi yn dreifio car. Ia. Dwyn y car yw dawn y ci. Reit? Llinell o gynghanedd croes ydy hon. Ysbrydoledig ynddo. Helo bawb. Croeso mawr un webinar ni heddiw. Enw fi yw Ellen Evans. A mae gen i'r pleser mawr o weid bod Endaf Emlyn yma gyda ni heddiw, sef y cerddor a'r cyfarwyddwr, ffilm a theledu. Mae'n bleser cael chi yma. Endaf, chi'n cadw'n iawn? Ydw, diolch yn fawr. Diolch yn cael bod yma. Fes i rioed ar webinar o'r blaen, o'n i'n gwybod be oedd o'n dyma ni. Na fi chwaith. Ni mae'n cwmni da felly nag yna. Gan, wrth gwrs, bod yn ddathliad mawr, bod eich albums chi nawr yn mynd yn ddigidol. Dych chi'n edrych mlaen i bod nhw'n mynd yn ddigidol? Wel ydw, o'n i ddim yn rhyw ymwybodol nad oeddwn i yn ddigidol. Felly, ddim fel mod i'n torri mawl i cael bod yn ddigidol. Felly, oedd o'n surprise i fi yn y syndod pan ddweud wrtho fi bod hyn yn mynd i ddigwydd, ond dwi'n falch o hwnna fo, i'r pethau cael i clywed yn y byd digidol yma. Dwi'n falch iawn o hwnna. Ie. Yn i nôl felly, nôl i dechrau'ch gyrfa chi pan fath y record cyntaf allan, sef Paper Chains. Yeah. A nawr yna deryn bach yn gweithio fi bod chi wedi recordio'r record yma yn stwdio'r Beatles yn Abbey Road. Sut brofiad oedd hynny? Mae'n anhygoel o gamp. Ie. Wel, mi nes i gychwyn fy ngyrfa yn Abbey Road, a fel arfer, gobeithio cyrraedd yna mae pobl. Ond mi'n cychwynu si yma, wedyn yn ara deg, ys i symud yn bellach ac yn bellach, ac yn ôl i'r gegin yn diwedd. Ond, be ddigwyddodd oedd, o'n i wedi cychwyn sgwennu canion, ac o'n i eisiau gwerthu'r canion i rhywun i'w canu. Ac wedyn o'n i cael yng nghyngori i siarad efo cyhoeddwyr yn Llundain, achos y cyhoeddwyr oedd yn bwysig yn y dyddiau hynny yn dal i fod. Ac fe awgrymwyd y dylwn gysylltu efo Tony Hatch, a mi nes hynny, anfon y tap iddo fo o canion. Ac fo wedyn o fynodd i fi, byswn ni'n canu nhw, achos oedd nhw wedi'n canu nhw ar y tap, a wedyn sa'ch chi'n dod i canu. Ac ni wedi llwyddo i gael cytundeb recordio gyda Parlophone, oedd yn rhan o EMI, ac oedd yr un label a cychwynodd Beatles.
Wedyn, wel, wrth gwrs, o'n i wrth oedd ac wedyn ges i fynd i Lundan ac o'n i'n mynd yn eitha aml i Abbey Road i wneud y recordiad y hun ac hefyd i wneud recordiad demoedd o ganeuon pobl eraill, lle o'n i'n cael gweithio gyda cerddorfa ac yn y blaen a'n cael profiad gohelaeth yn Abbey Road yn y cyfnod yna. Oedd yn werthfawr iawn. Wel, noswaith dda i chi gyd. Mae'n braf iawn cael bod yn rhan o Steddfod Amgen, cyffroes iawn ynde. Dim Steddfod leni, ond edrych ymlaen yn arw at weddill yr arlwy ar-lein ac ar dyledu a radio. A braf iawn cael clywed enw Tŷ Gwerin ynde yn ystod y cyfnod yma. A dwi am ganu 2 gan wrth yma. A ia, ni'n meddwl am wneud, wel, y llon a'r lledd efella. A dwi am ddechrau efo can hiraethus i chi heno. A mae hon yn faled, mae'r alaw yn dod o America, o Chicago, meddyn nhw. Un ffeindis i yng nghanol archif Mered a Phyllis. A mi gafodd ei chasglu gan J. Foss Davies, yn addas iawn y casglwr caneuon o Geredigion. Felly dyma i chi y llong na ddychwelodd yn ôl. Gobeithio wneud chi fwynhau. Llawen gyrru i weithio llong
Daw i mi o edau mam. Neis iawn. Daw i mi o edau mam. Hyfryd. Da iawn. Yep. Daw i mi y freuddwyd mawr. Neis iawn. Licio hwnna. Daw i mi pan wasgwyd miwt. Neis iawn, Dilwyn. Hwnna'n gweithio dda. 1 awr darmawn ar dir mynydd. 1 awr darmawn ar dir mynydd. Da iawn, Emlyn. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Ydych chi'n ateb lot o gytseiniad? Mae'n gweithio'n dda. 1 awr darmawn ar dir mynydd. Dwi wedi bod yn teimlo pob math o dimladau i fod yn onest. Dwi wedi teimlo yn eitha trist. Actually, yn fwy trist na erioed wedi teimlo amdan y peth. Achos mae'n digwydd dros y fyrosodd, ond mae tro yma, mae'n just yn effeithio fi yn fwy, dwi'n meddwl. Ac mae'n anodd gweld y newyddion, ond hefyd mae'n anodd peidio gwylio y newyddion. Just hanner awr nôl, o'n i'n gwylio y teledu yn gweld brawd George Floyd yn crio ar y sgrin, ac mae'n just really emotional, ac hefyd dwi'n teimlo yn rwystredig iawn, ac just emotional, ond dwi hefyd yn teimlo yn eitha obeithiol, achos mae protest yn digwydd dros y byd, mae rhywbeth wedi dechrau, mae rhywbeth newydd wedi dechrau digwydd just yma yn America hefyd dros y byd. Dyw e ddim wedi bod yn surprise mewn ffordd am hyn yn ofnadwy. Mae nifer wedi cael ei lladd ers i George Floyd gael ei ladd gan yr heddlu. Felly mae'r broblem yn hen yn y wlad yma. Mae yma ers 400 mlynedd, a mae hynna'n beth sydd mae'n anodd iawn i bobl wyn ddygymu ag ei, dwi'n meddwl. Ond dwi'n cytuno, dwi'n meddwl bod yr ymateb y tro yma wedi bod yn wahanol, ac yn ôl dwi'n clywed y gofyddion felly ar y teledu maen nhw'n dweud. Maen nhw'n meddwl bod mwy wedi bod allan yn protestio yn y 10 diwrnod diwetha na sydd wedi bod erioed yn y wlad yma. A mae hynna'n dipyn o ddweud. Helo! Heddiw, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i garddio. Dwi'n mynd i lle bach o'r prif mewn yr oed. A wedyn, rydw i'n mynd i lle bach o ddŵr. A wedyn dwi'n mynd i lle hadau yn y prif. Mae'n rhaid i fi rhoi bach mwy o pridd ar ben nhw i gyd. Mae'n rhaid i fi rhoi mwy o dŵr. Mam wedi gwneud twll yn yr wy fel bod y dŵr yn mynd allan. Unwaith mae'r hadau wedi tyfu, byddwch chi'n gallu plannu nhw yn y dath. Shwmae pawb, Elizabeth sy'n yma eto, ac heddiw byddai'n ddangos i chi sut i'w wneud omlet veganaidd. Felly, ar gyfer y gydew, byddwn ni angen 1 cwpan o lawr gwmpus, 1/4 cwpan o hadau llun man, ac cwpan a hanner o ddŵr. Hefyd spices, beth bynnag ych chi eisiau, byddai i ddefnyddio garlleg, coriander, pupur, mionyn, mwstard, cwmin a thyrmeric ac hefyd halen.
a rhoi nhw I gyd i'r blendiwr a cymysgu nhw. Y peth nesaf yw'r llenwad. Dewiswch llysiau ydych chi'n hoffi. Dwi wedi dewis union yn coch, hanner o courgette, dipyn melys coch, brocoli, asparagus a bres eich Torrwch nhw mewn darnau rhywun ydych chi'n hoffi a coginio nhw mewn badell. Byddai'n ddangos I chi sut I wneud yr omlet mewn 2 ddull gwahanol. Ar gyfer y ddull cyntaf, byddwn ni'n coginio'r cytio ar ei ben ei hun. Felly ar gyfer hynny, os oes badell nad yw'r pneunig gyda chi, does dim angen I ddefnyddio olew. Rhowch tua hanner gwpan o'r cytio i'r badell, ac taini fo I orchuddio'r gwailo'r badell. Ginio munudau ac trowch ei ddosod ar ôl hynny, coginio munudau arall. Ar gyfer yr ail ddull, byddai'n rhoi'r gweddill cytio i'r bolau'n gymysg ac cymysgu fo efo rhai o'r llysiau dyn ni wedi wneud ar gyfer y llenwad. Ac wedyn byddai'n coginio fe yr un ffordd yn y badell. Ac dyma'r dull cyntaf wedi gorffen yr omlet cyntaf. Dwi wedi cadw tipyn bach o'r courgette ar gyfer addurno'r omlet yr ail omlet. Felly byddai'n rhoi nhw i'r badell cyn ychwanegu'r cymysg. Nawr, I weini'r omlet gyntaf, byddai'n rhoi llenwad tu fewn i'r omlet ac hefyd tipyn bach o'r coriander neu rhyw fath o bethau ffres ac hefyd mae'n wych efo hummus. Yr omlet cyntaf yn barod. Mae'r ail omlet yn barod hefyd, felly I weini rhoi fe troffe i'r plat a hefyd yr hummus ar y ben ac beth bynnag arall ydych chi eisiau, fel coriander neu bethau fel yna. Felly dyma'r omlet mewn 2 ddull gwahanol yn barod I weini, I fwyta, a gobeithio byddwch chi wedi mwynhau, a tan y tro nesaf. Hwyl am y tro! Cadw gobaith bod yr un dyfodol ac mi oedd o cyn y misoedd diwetha yma, really, ac mae yna elfen o dyn ni wedi gorfod pwysio trwy'r amser dydyn ni cerddoriaeth yn ysgolion a pobl ifanc. Ond actually, mewn ffordd, mae yna lot I pobl ifanc nawr, ac mae yna llwyth o pethau ar-lein nawr, does? So, ac I pobl ifanc sydd yn defnyddio'r math yna o siarad efo'i gilydd ac o cyfathrebu, mae yna actually wedi bod yn rhyw saturation o pethau online, so mae yna digon yna I trio cynnal plant. Dwi'n gweld plant fi fa mam, mae nhw gyd wedi parhau efo'i gwersi cerddoriaeth ar-lein. So mae'r athrawon I gyd yn dysgu dros y cyfrifiadau. A mae hwnna'n gallu digwydd, dydy. So, gobeithio mi fydd yr elfen na o gallu cynnal cerddoriaeth mewn pobl ifanc yn gallu dal ymlaen. Fi'n credu bydd pethau yn dychwelyd, ond mae rhaid I ni falle dod I arfer ar normal newydd. Fi'n credu dyna'r peth. Ond un peth dwi wedi teimlo'n fel gobeithiol am yn ystod y cyfnod yma. Pan fel artistiaid, I ni wedi arfer a teithio trwy'r amser. A mae'n waith caled. Mae lot o bobl yn meddwl chi'n mynd ar eich gwyliau trwy'r amser. Mae hwnna wastad yn mynd yn nerfus. Ond
I cael bach o downtime, actually, dwi wedi teimlo'n eitha creadigol a trwy y Tune Commissions yma, dwi wedi bod mewn cysylltiad gyda'n cynulleidfa ni mewn ffordd hollol wahanol. Tir newydd arall. Unwaith, gryn ddeuddeng mlynedd yn ôl, eisteddais mewn hedd yn hir hyd y gadair hon, yr haul ar fy ngorwelion a dim i gymylu'r dydd yn awel y tir newydd. O nefoedd fy ystafell, yr oedd poen rhywdiroedd pell, cyflafan diwylliannau, yn gan oedd mor rhwydd i'w gwau, eu hyffern yn anghyffwrdd, a'i ffawd ganrifoedd i ffwrdd. Heddiw nawr, drwy'n tiroedd ni, a'i wai heriol i'n hoeri, yn ein plith ymledodd pla, cyr einioes y corona, yr heibiwr diarwybod, ddydd i ddydd, clywnias i ddod. Y nos sy'n anynysu, a'r teithiau o'r dyddiau dy, wardiwn yn ein carchardau, bod fel tyrchod yn ein tai, ofnwn bang cyflafan bell a'i dyfod i'n hystafell. Yr hael bu farw'r ha, fe wingwn yng nghrafangau geia, a'i wedd oer, mer mynydd ia, yn fy ymyl, yn fama.